Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов. Харах дууһа сиэркилэтэ дииллэр. Ол эбэтэр харах нөҥүө киһи саныыр санаатын, толкуйун, бэл дьиэтэр кини дьылҕатын кытта билиэххэ сөп. Харах далыгар биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэрии ыалдьыта биһи бары бэккэ билэр, ытыктыыр киһибит РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха хомсомуолун бириэмийэтин лауреата, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, учууталлар учууталлара, Кэнчээри оҕо народнай ансаамбылын уус-уран салайааччыта Василий Степанович Парников. Василий Степанович, бастатан туран дьэ ыҥырыыбылынан судья кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна эйигин дьэ бу олоххор бэлиэ сааскынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баһыыба. Дьэ, отон Василий Степанович, бу эн ааккын суолгун ити олох хорҕотун эрэ эттим дии дьиҥэр. Эттэ. Уонна ити ити түөскэр кэтэн олорор ити улахан уордьаҥҥын хаҥа көрөбүн. Миэхэ кыратык өссө һырдат эрэ итини. Дьэ бу интэриэһинэй уордьан. Сүрбэ кыһыллаахха арай интэрниэппитигэр сурук кэллэ. Дьэ эһиги үлэҕит ситиһитин ситиитин барытын учуоттааммыт эйиэхэ бу Россия бочуоттаах аата иҥэрэбит диэннэр. Тыы. Оны хайыгын диэннэр. Өссө ыйыппыттар. Ону үтүгүрдээх сыанабылыт истэн баран хайан аккаастаныахпытый. Иҥинэн бу маннык почетный гражданин России диэн. Почетный гражданин России России диэн. Бу сурулла сылдьар Мэтээллээх өссө. Ыыппыттар. Оччоҕуна Бүтүн Россиятааҕы званияны, награданы аныыр независимай тутулуга суох Государственная Дума чилиэттэрэ, Академия наук России чилиэттэрэ бааллар эбит. Оннук кэмисиэт баар эбит. Олор бэйэлэрэ буланнар ыыппыттар. Оннук. Чөчөтүгэр Россия бочуоттаах гражданина диэн этэр буоллахпыт. Оттон былырыын буланан туран туох эмиэ Россия биллэр дьоно диэн энциклопедия баар эбит. Онно киллэрбиттэр. Дьэ, эҕэрдэлиибин. Сөп. Сөптөн Василий Степанович, мин эйигин ис сүрэхтэн диэн биэриибэр эмиэ уонча сыллааҕыта ыҥыран турардаахпын. Ону буолаары буолан ол биэриибин аан бастакы эйигинэн хаҕалаабытым. Онно дьэ эн үөрэнээччилэргин кытта, үөлээннээхтэргин кытта, оттон Уус Алдантан олох этэргэ дылы көһөн кэлбиттэрэ да диэххэ сөп да студияны толорон кэбиспиттэрин өйдүүбүн. Онно билэн турар эҕэрдэ тылларын эппиттэрэ. Оттон дьэ бу ырыыга хайда эрэ эйигин бэйэҕин кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпин баҕаран дьэ бу биэриигэ ыҥырдым. Уонна то ол биэриигэ эн олоҕун туһунан барытын кэпсээбиппит. Онон бүгүн чэ биһи быһаччы Эн оттон оҕолоотор оҕоҥ буллаҕа дии. Кэнчээри оҕон норуонан ансаамбыл кэпсэтиэхпин баҕарабын. Төрүттэммитэ хас сыл буолла? Биһиэн үс сылын үлэлии олоробут. Үйэҥиттэн отто. Оннук эй. Онтон сэттэ кыллаахха Торуой школаҕа, Мүрү Торуой школатыгар үлэлии барбытым. Онно Эргэ Баҕа дьиэҕэ саҥа оскуола алаһыллыбыта. Нуучча оҕолордоох, иннээх нуучча кылаастардаах. Ону тиийбиппэр сүрдээх хата үөрбүттэрэ. Нуучча оҕолордоох иннээх буолан үчүгэй баас айаас баай оҕолор бааллар. Тута онно туох тэрийбитим. Хор тэрийэн, ол саас бүтүн Россия үрдүнэн фестиваль буолбута. 72 диэн юбилейнай сыл буолла. Союз тэриллибитин биһиэн сыла. Так, онно тэрийэммит Трифонов Семен Петрович диэн директор баар этэ. Ол кэмиин үлэҕэ ол киһи тэрийсэн тута улууска бастакы миэстэни булбут. Уонна Ростов диэн быыкаайык баян бэлэхтээбиттэр онно. Дьэ ол баян илдьирийэр диэри оҕолор үөрэтэммин ансаамбыл тэрийэн, онтон ый ансаамбыл буолан сылдьабыт. Оччотооҕу оҕолоруттан сырдыкка кэрэҕэ тардыылара сүрдээх күүстээх этэ. Инньэнэн үөрэтэргэ да чэпчэки этэ. Табын самое главное сыалым миэнэ саха оҕото ити радионан биһистэр этибит били хара араадьыйа баар этэ. Төгүрүк тэриэлкэ. Төгүрүк тэриэлкэ араадьыйа. Ону соҕуруу оҕолору наһаа чуордук үчүгэй батык ыраас батык ыллыылларын мыннаар ымсыыра истэр этим. Уонна дьэ саха оҕолоро инник ыллыыллара да уһуоҕа дуу диэммин аны оҕолорбор ону боруобалаан кэлэн бардым. Эксперимент оҥоро. Араастаан распевкалаан, араастаан ыллатаан. Ону дьэ майгындатар буолан бардыбыт. Эбит. Иннинэн сыл курдугунан уже оннук ыллыыр буоллубут. Аан бастаан бу Саха сиригэр саха оҕолорун академическай ыллаппыт ансамбль буолабыт. Сөп. Василий Степанович, дьэ быһа түөн син ыйытыым эрэ. Эн бу саха оҕолорун академическай толорууга бу уһуйдун диэтиҥ. Оту бэйэҥ бу историк үөрэхтээх киһиҥ дии. Анал музыка үөрэҕин суох батта. Хайдах инник киһи ылсыан сөбүй ээ? Оттон киһи туохха ымсыырдаҕына ону ситиһэ атыыр буоллаҕын дии. Эбт. Отон холобур музыка диэн наһаа ыарахан дии. Онно киһи сыһыаннаах эрэ киһи ылсыан сөп буолар. Мин баҕарбытым да үрдүнэн ону хатыан кыайыам суох этэ. Тэмин улахан сыһыаным суох аты гына тэтинник үөскээбит. Ото айылҕаттан самородок диэн буолар буллаҕай. Инигин эппиттэрэ да. Аты самородок диэн ааттыыллар. Ээ, дьэ, ити баар дии. Ол ким Семен Васильев Найахы сэттэр кылаас үөрэхтээх. Уонна ити саха самодеятельнай хорун профессиональнай таһымҥа тиэрдэн, оччотооҕу кэмҥэ саамай үрдүк статустаах Кремлевскай дыбарыаска Россия фестивалын туох бар этабын барытын кыайан, бөһүөлэктэн саҕалаан, зонанан, Москванан, өссө Москваҕа финалга ыҥырыллан баран, хат куонкурус баран, онно кыайаммыт Кремлевскай дыбарыаска ыллаан турабыт. Бу сэттэ кылаас үөрэхтээх киһи бу самодеятельнай хору профессиональнай таһымга тиэрдэн эбит. Ити ол аата айылҕаттан талаан диэн булар буллаҕа да? Оннук курдук быһыылаах. Эт. Дэ салгыы Бээрийэ диэн быыка бөһүөлэк үөскээбит уол ол Сэмэн диэн. Сүрдээх талааннаах, сүрдээх үлэһит. Холобур, ити биһи киэн туттар Туймаада ырыа ансаамбыла бар дии. Халайааччы холобур Светлана Павловна Иванова кини Римский-Корсаков аатынан консерватория үөрэхтээх киһи. Ото бу эн хайдах куоласка араараҥҥын инник оҕолор ити ыллатаҕыный? Оттон эми үлэ буоллаҕа. Хас да суох үлэлиэххин наада. Оча биирдээн кырдьык музыкальнай үөрэҕин суох да? Вот, туохха Уйбаан Степанович Холоһунньуков диэн Дүпсээҕэ дириэктэрдээбитэ. Туох да олох директор от Бога диэн дэммит киһи. Ол киһи хас биирдии оҕо туохха талааннааҕын, дьоҕурдааҕын көрө Бурдук хоту бурдук көрө харахтаах киһи. Оскуола юбилейыгар туох тэрийбитэ? Духовой оркестр тэрийбитэ. Ол оркестрыгар буоллаҕына соҕуруттан Сафронов диэн Евгений Андреевич диэн дьахардаах талааннаах музыкант бу Бороҕон музыканнар школатын үлэлиһдьэрин булан аҕалан, Дүпсээҕэ аҕалан, оскуолатыгар оркестр атыылаһан, духовой оркестр атыылаһан аҕалан, биһини хомуйан дьэ үөрэттэрбитэ. Так, оннуттан биһи эчиллибиппит уонна Бороҕоҥҥо тиийэ ыҥырыллар музыкант буолан таххыппыт сөп. Найахы ыалдьан алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан арай переменаҕа этэ муостаҕа арай хайа тардыллыбыт ноталаах кинигэ сытар этэ. Ону дьиибэргээбин ыламмын дьэ онно онтон дьиби онну нотаны кыратык үөрэттим бэйэм. Эпт. Ол иһин ол оркестрга син нотаны оонньуубут. Эпт. Аны боростуой нотаны тааҕабыт син. Отон Василий Степанович, эн ити харааныттан бу музыкаҕа дьаныардаахтык дьарыктанан, холобур, эһиги кэмҥитигэр то училищелар игин баар буллахтара дии. Онно иһин кэлэр тоҕо кыайан табыллыбатаҕа. Эн туох эрэ үрэх баһыгар били улааппыт буолан дуу, хайдах дуу кыаллыбатаҕа дуу? Тоҕо эн историк буолбуккунуй? Семейный балаһынньам ыарахан этэ. Аҕам эрдэ өлөн хаалбыта. Мин мунчалаахпар. Инньэни тулаайах аҥардаах үөскээбитим. Уонна эдьиийим эрэйдээх эмиэ кыра эрдэҕиттэн ыарыһах этэ. Кыра балтым буоллаҕына үөрэнэ сылдьар, ийэм ыла инбэлиит. Инньэни хантах да ханна да барар кыаҕым суох этэ. Ол оскуоланы бүтэрэн бараммын Дүпсээ оскуолатын бүтэрбитим. Ол Уйбаан Степанович эрэйдээх миигин бу баҕар киһи буолуо диэтэ буолуо сонно тута үлэҕэ ылбыта. Үлэҕэ ылан художественный руководитель штат биэрбитэ. Ону дьэ Семена кырдьыгына баяннаан оҕолору ыллатан сырыттаҕым. Ону оҕо эрдэххэ иһин биир музыка олох бэйэҕэр олоро сырыттаҕа дии. Ымсыырар бөҕө буллаҕын дии. Ол бол остуоруйалаа эмиэ эпт. Ол түөттээх хаста аһартахпына кыра балтыбын ийэм эрэйдээх холкуос 20 даҕаныган баран киэһээҥи ыам кэнниттэн борук-сорук булан эрдэҕинэ сыарҕаҕа балтым эрэйдээҕи чороччу кэлгиэмээн сыарҕаҕа тыанан баран арай айан суолунан баран эрэр эбит. Ону көрөммүн дьэ ол сайыһаммын дьэ ытыы бөҕөнү ытаан олох почти уҥуохпар да ытаатым эбит. Ону буоллаҕына ыалларым реанимация Баһылай диэн ыалларым тутан ыланнар дьиэлэригэр киллэрэннэр ааттыы сатаан истилэр. Ону олох уоскуйар аата суох. Онтон ол ийэлэрэ арай ыскааптан туох таһаарда, хоруопка сүөбэ ойуулаах хоруопка курдук таһаарда. Ону Арай онтуйдар тыаһыыр эбит. Лаха үчүгэй тыас, ол гармонь эбит. Ол аргаан курдук тыас. Ол оччолорго ол быыкаа учаастакка хаһан онну радио да суох, туох да суох, музыканы хаһан истибэтэх киһи дьонно кыаттардым этэ. Бас барына мин дьэ уоскуйдум. Дьэ ол кулгаахпар олох өргө дьэрэйдэр эбит. Ону хайтар оннугу истибит киһи диэн, бу олох туох эрэ биһи олохпуттан атын эйгэ баар эбит диэн, кэрэ да эйгэ баар эбит диэн олох өйбө Онно өйдөөбүтүм диэн. Уонна онно тардыһар. Ол иһин Найахы кэлэн холобура Найахы кулуупка биир искра диэн баян баар этэ. Бөһүөлэккэ биир баян эбит. Ону ол киирэн ким ким да буолар киирэн дьэ тардыылаан көрөбүт. Оннук баҕалаах этибит холуура. Кэнчээри ансаамбыл ото бу тэриллиэҕиттэн республикаҕа эрэ буолбакка бу киэҥ нэлэмэн Россияҕа кытта киэҥник биллэн барбыта. Дьэ бу Артек лааҕырга да сылдьааһыҥҥыт, аны бу киин телевидениеҕа даҕаны тиийэн уһуллуугут, тиийэн туһунан кыратык кэпсээр. Такеттан мен история чуулунан үлэлии сылдьан үлэм таһынан ол группа тэрийдээн эбит. Так, уонна 76 сыллаахха республиканскай пионерскай сүлүөттэр буолтара. Күрэхтэһиилээх, ырыалаах. Онно киэрэми биһи пириэмэсти буолбут. Онто саҕаламмыта. Онтон туран 77 сыллаахха биһи туохха төрөппүттэр путевка тылаһаннар кыһын тохсунньуга Орто Азияҕа ыыттылар. Орто Азия тиэми биһиги Узбекистан улахан, саамай улахан дворец пионеровтарыгар ыҥыран концерттаттылар. Ыллаабыппытын истэн баран ол хормейстер сүрдээх сөҕөн бу хайдах хоту дойду оҕолоро итинник ыраастык чуордук ыллыыллар диэн сыаналаабыт. Онтон дьэ 79-ка Бүтүн Россиятааҕы оҕо музыкальнай бырааһынньыга буолла. Пермь куракка. Дьэ онно тиийэммит дьэ ажиотаж оҥордубут эбит. Онно биһиги ырыабытын истэн баран уонна дружба ансамбль барбыта. Клакина Баһылайар наһаа үчүгэй оҕолор балерина курдуктар. Ону дьэ жюри эппит эппитеттан истэн кулгаахпын иһиттээм дии. Мунньахха туох это ырытыы оҥорбуттара. Ону эппиттэрэ бу выступление якутской делегации выше всех похвал диэн. Песня профессиональная диэн. Профессиональные диэн этэ. Мин ону ол тылы хаттаҕара дьиибэргии истибитим өттө. Хатта ол биһи профессионалдар ылдахпыт эйин диэби курдук саныыбыт. Онтон танцы классические диэн, на классической основе диэн. Ол Клакина олох балерина курдук үөрэтэбит оҕолору. Тохтон үчүгэй. Дьэ онтон саҕаланнаҕа дии, дьэ Россия тахгы. Эп Уонна биһигини сонно тута бүтүн Союзта радио устубуттара. Онно тута. Онтон туохха ыҥырбыттара? Киин телевидениеҕа. Таамана комсомол обкомобула биһини түөрт дьон оҕону, түөрт дьон хонукка, артыакка, международнай сезоҥҥа аан дойду оҕолоро сынньана сир бириэмэлэригэр ыытаннар, биһиги дьонно эмиэ былааһы ылан кэлбиппит. Отон мелодия фирмаҕа. Уһуллуубут туһунан. Мелодия фирмаҕа буоллаҕына, 85 сыллаахха манна Дьокуускайга кэлбиттэр эбит. Аны биһиэхэ эппэтэхтэр этэ. Кэнники Дом народного творчества үлэһиттэрэ Семенов Анатолийдаах, Надежда Семеновна Толбоновалаах этэннэр киирбиппит. Нэһиилэ дьыл сайын сайыны бөһүөлэктэринэн, нэһилиэктэринэн, пиэрмэлэринэн ылла аабыт олору. Түүн иһигэр төлөпүөннэ хомуйаммыт киирбиппит. Онно түөрт ырыаны уһултарбыппыт. Түөрт ырыаны түөрт да мүөтэрэн устан бүтэрбиттэрэ. Уонна этэллэр кэчээлэ маладьыастар. Манна дьэ радио, театр хора уһуллубута икки күн буолла да бүтэр иһиктэр диэбиттэрэ. Аны туран иккиһин 85 сыллаахха туохха ыыттылар Дом народного творчества Надежда Семеновналаах Ленинградка. Онно эмиэ төрөппүттэр путевка тылыһан бардыбыт. Оробуну Кыайыы күнү милиция күннэригэр. Онно тиийэн туох Государственная академическая хоровая капелла имени Глинки диэн туох хоровой капелла студиятыгар уһуллулар. Кэннибитигэр муну туох турар. Орган. Онно дьэ уонта таххарыаны уһуллулар. Ол пластиката таххыбыта. Таххыбыта гынан бэйэбитигэр кэлбэтэҕэ би торговай системанан атын оройуоннарга ыытаамыспыттар. Бири өҥө ыыппатахтар этэ. Оны хата табаарыстарым атын оройуотта булан аҕыйах пластикалы тиксэрбиттэрэ. Хата. Василий Степанович, маны эргөттөн эһиги бу кэнчээрилэр Россия эрэһинэн буолбакка өссөттөн аан дойдуга кытары таххан ыллаабыт дьон буоллахха ити. Чэ холобур бу Францияҕа, Туниска, Африкаҕа, Турцияҕа тиийэ бу хаха ырыатын иһитинэрбит дьоҥҥут. Так, мында саамай биир өйдөбүллээх сырыы Михаил Ефимович Николаев бу кэнчээрини улах хара маныгыттан өйөөбүт президент буолар. Кини мин көрдүөбүн ылынан биһиэхэ автобус бэлэхтээбитэ. Так, икки этээстээх таас дьиэ туттарбыта. Сүүрбэ үс сыл устата туох да дьиэтэ суох үлэлээбит дьоммут. Ону кини эрэ өйдөөн, өйөөн туттарбыта. Онно кэнсиэрдээбиппитигэр биһи алта омук тылынан ыллаабыппыт. Ол быыһыгар өссө икки кыыһым үҥкүүлээбитэ. Таайньыгынан Борис Егоров диэн Генеральный консул России баар буолла дьонно. Ол киһи сүрдээн сөҕөн, туох баар онно баар посоллары бар, государство посоллары барытын ыҥыран кэнсиэр көрдөттөрбүтэ. Ол ол кэнсиэрдээбиппит кэннэ Рост олох сүһүөхтэригэр туран эҕэрдэлээбиттэрэ. Онтон туох баар дипломатия этикетин кэһэн, бу Генеральный консул бу боростуой биһиник дьону бэйэтин резиденциятыгар ыҥыран күндүлээн турар. Онно кэнэтэн турар эбит. Бу манна аан дойдуттан мартыттан араас үчүгэй коллективтэр кэлэллэр. Только кинилэр биир жанрга выступать дииллэр. Эһи буоллаҕына фольклортан саҕалаан классикаҕа диэри барытын толордугут. Но на высоком уровне диэн. Туох да сүрдээн астына астыммытын биллэрбитэ эбит. Хата онно бэлиэтээбиттэрэ бу мин авторскай программам ис хоһоонун өйдөөн фольклортан классикаҕа тиийил толордугут диэн эбит. Ол баар. Ансамблга хас оҕо баар буоларый? Так, ансамблым буоллаҕына дьэ хоровой группа баар, сольная группа баар, так, үҥкүү группата баар, Үҥкүү группа мен младшая, средняя, старшая диэн. Так, аны ВИА баар. ВИАны буолла суоппарым Готовцев Василий Юльевич диэн салайар эпти. Итинник муну фольклору буоллааны Екатерина Степановна Парникова диэн бэйэм кэргэним салайар. Биэс жанрга биһи үлэлиир олоробут. Эптиэ. Оннотон балтараа сүүсчэкэ оҕо Балтараа сүүсчэкэ оҕо дии. Онно дьэ бу балтараа сүүсчэкэ оҕону дьарыктыырга педагогтан туох ирдэнэрий? Эн оҕону хайдах киниэхэ һымнаҕастык быһаардах ордук өйдүүрдүлэр дуу эбэтэр арыйдана туос маас курдук эттэхэ оҕо өйдүүр дуу? Таачан араһана оҕотуттан буолла Уонна оскуола хатта сыһыаннарыттан тутулуктаах. Оскуола биһэ чаас биэрэр дуу, биэрбэт дуу. Бу кэнэ сылларга, бу кэнники үс сылга ити оскуола араас сокуоннар киирэллэр. Федеральный стандарт диэн киллэрдилэр бу. Оҕону сарсыарда аҕыстан киэһэ биэскэ алтаҕа үөрэтэллэр. Дьэ ол кэнниттэн сылайан аҕалбыт оҕону хайдах үөрдүөххүнүй? Онон дьэ оҕолорго Сыһыан подход наада. Араастаан кимиэхэ түбүрдэ этиэххэ сөп, сорохторго сымнаҕастык этиэххэ сөп. Уосанаттан син сөбүлүүр буола сылдьаллар. Оннук буолар. Оннук. Ото Тибилина кэпсээтин дьиэ айаныҥыт сырыыгыт туһунан. Онно ити иһиттэхпинэ бу төрөппүттэр путевка ыланнар бардыбыт, кэллибит дии. Ото инник бу туох салалта өттүттэн дуу, министерстволар өттүлэриттэн дуу инник холобур төһө өйөбүл баар буолааччыный айаҥҥытыгар игин? Так, дьиэтиннэ ыарахан вопрос эпти. Так, оттон биһиги икки төгүл дуу уопсайынан Саха сирин делегациятыгар киирсэн Москванан ыдьыбыппыт эпти. Оттон бу кэнники кэмҥэ Александр Николаевич Жирков диэн депутаттаахпыт. Ол киһи 17 сыллаахха туохха ыыттаран турар Сочига Краснодарскай кыраайга лаарга, ону лаар муора, Чернай муора сөтүөлүү сөтүөлүүбүт, лаардары кэриэһэллэн концердээн эмиэ былааһылан турабыт. Табыны бу быйыл норуоттар доҕордоһууларын көрдөрөр сыалтан уонна саха культуратын көрдөрөр сыалтан Киргизияҕа ыыта Так, онно Айсен Сергеевич Эльга Уголь диэн компанияттан спонсордатан онон баран кэллибит. Былырыын буоллаҕына туохха баран кэлбиппит. Дальнай Востокка кыайаммыт. Поют дети России диэн финалыгар Астрахан куоракка баран бу Россия самый бастыҥ хуордарын кытта ыллаан кэллибит. Оното бу сыллар тухары бу үйэ аҥары кэмҥэ сылтан оттон элбэх оҕо үөрэнэн кэнчээриттэн кынаттанан таҕыстылар. Үтүө мааны дьон буола хайаан даҕаны ырыаһыт артыыс да буолбаталлар, бэйэлэрин эйгэлэригэр ситиһиилээх дьон буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Оттон бэйэҥ дьэ бу артыыс буолбут оҕолоргуттан кими ааттыыҥ этэй чэ киэн тутта? Оттон биэс үтүөлээх артыыс үүнэн таҕыста. Настя Готовцева диэн олла билигин да ыллыы туойа иһиллэр. Вот. Так, Толя Бурнашов диэн эмиэ ыллыы туойа иһиллэр. Оннук. Так, аны Лина Кимова Туймаадан самыгы ыллыы иһиллэр, үтүөлээх артыыска. Дьэ. Так, аны ким Айта Носова диэн балерина. Балерина. Прима балерина буолта киргичаллаахха билин улар өдөҕө үлэлии Уонна Варя Манатова буоланнар ити ансамбларын аатата сылдьаллар. Вот. Бэйэлэри лох биллэр-көстөр дьоннор буоллаат. Таҕыны таһынан Маша Местникова диэн эмиэ билин Туймаадаҕа лыһыллар, солистка лыһыллар. Сардаана Башкарева диэн бу манна Гагарин аатынан культурнай центр хормейстера буола иһиллэр. Так, Айта Васильева диэн оҕо. Төрдүс кылааһы бүтэрэн баран Нөмүгүттэн ийэтин аҕатын быраҕан Бороҕоҥҥо кэлэн турар. Эпти. Бороҕоҥҥо кэлэн Мир оскуолатыгар фанат киһибит. Оскуоланы бүтэригэр дыһыдьыбыта. Уонна туох баар биһиги үөрэтэр туохпун батын ылан академически суолалыыр, норуодайдык һээдьэлиир даҕаны, оһуохайдыыр даҕаны, хомустуур даҕаны, үҥкүүлүүр даҕаны буолан барбыта. Уонна оскуоланы бүтэрээт, Алябьев Соловей ырыатын ыллаан Свердловскай консерватория быһа киирэн турар. Уонна кыһыл дипломунан бүтэрэр. Эпти. Василий Степанович, это бу кэнчээри биллэн турар аар-саарга аатырбыт оҕо народнай ансамблын туһунан элбэх хайҕаллар да бааллар, элбэх ырытыылар да бааллар идэлээх бу дьонтон. Онуоха бу мин биири булан аахтым. Бу холобур Владыка Засима 2008 сыллааха маннык диэбит. Исполнение детей ансамбля Кэнчээри в храме Христа Спасителя – это эпохальное событие, это прорыв в духовном, культурном развитии Якутии диэн үрдүктүк сыаналаабыт. Ити туһунан кырата кэпсээр ити храмҥа баран ыллаатыгыт. Ити иккитинчи ыллааха. Афанасий Васильевич Мигалкин иин туохтааннар турасаннар храмҥа дьэ сахалартан Россия историятыгар аамастаан биһигини литургияҕа кыттарга ыытан тураллар. Онно кыттыыппыт инити Засима сүрдээх улахан объективнай сыананы биэрэн биэрбитэ сүрдээҕин кынаттаабыта диэххэ наада. Онно эбии өссө кини мин сүрэхпин эпэрээссийэлэнэн нэһиилэ хаамар киһини балыыһаттан ланкрузерынан тиийэн илдьэн нуучча театрыгар Святой Никитий орденын туттаран турар. Аны оҕолорбутун буллаҕына буор босхо Ленскэй столбы күлүтэтэн турар. Дьэ таҥара үлэһиттэр уопсайынан хоругой искусствоны үрдээн өйдүүр дьоннор. Хоругой жанр таҥара дьиэтэ саҕаланар. Оннук буолла. Онто светского искусство көһөн турар эбит. Инна кинилэр понятиелаах дьоннор буолла. Эбит. Аннык это таҥара кидэхэ наһаа үчүгэй ылдыы турар буолаллар диэттэ. Тоох толох хараамҥа дьэ хас да хор ылдыр эбит. Тоох тоох буолар. Вот. Сен онтон маны herге уонуттан бу үһүс республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕын гимнэ эмиэ кэнчээрилэргэ оттон бу ыллатан аны кэнчээри ансаамбыла бу Азия оҕолорун хас даҕаны оонньууларыгар эмиэ гимнэрин толорбуттара дии. Аты барытыгар ыллаан кэлдим. Аха. Хотя сорохору утарсыылаах ата дага син ыллаан кэлдибит. А туох утарсыыта баары? Киллэримээри программа киллэримээри гыннаттара да. Киллэримээри гынар дьоннор бааллар. Аха. Та ону быйыл дьэ буолбут оонньууларга сүрдээн үчүгдүк тэрийдилэр. Онон бу тэрийбит дьоҥҥо махтанабын. Даже олобута көстүүм кытта тиктилэр. Эй. Эп аны бэйэбитин сөп атагаалтаатылар достойно. Онон ити буоллаҕына 120 государство көстөр диэбиттэр ити спорт каналынан. Онон ити оҕолорум ырыалара аан дойдуга тарҕана турар эбит. Онон сүрдээх үчүгэй. Онон типтэрийбит дьоҥҥо сүрдээх махтанабын бу сырыыга. Манныгы булан ыллым хэптэ. Бу Кэнчээри ансаамбыл төрөппүттэрэ туруорсаллар. Бу судаарыстыбаҕа туох да ночооту оҥорбокко, 9 сыл устата олох босхо, 23 сыл устата дьиэтэ да хоһо да суох сылдьан, бу историк идэлээх киһи энтузиаст быһыытынан үлэлээн, авторскай программа оҥостон, саха оҕотун хор искусствотын фольклортан саҕалаан классикаҕа тиийэ толорор кыахтааҕын аан бастаан Россияҕа аан дойдуга таһаарбыт педагог-новатор, хормейстер үлэтин өйүүр авторскай оскуолатын аһан, саха оҕотун култууратын сайыннарарыгар кыах биэрэр кэм кэллэ дии саныыбыт диэн бу авторскай оскуола туһунан туруорсаллар эбит. Ити олоххо киирбитэ ду киирэ илик дуо? Ити эмиэ улахан боппуруос. Саргылаана Саввична Адамова диэн баар. Туораттан кэлэн бороҕоҥу ойон кэлэн туруорса сылдьыбыта. Ол гынан ити кыаллыбата. Ай. Аны туран мин опера туруорбутум эптэ. Ол опера театрын тэрийиэххэ диэн этиим эмиэ туолбакка турар. 2009-ка олоҥхо ыһыаҕа буолта эбит. Онно мин дьэ көрдөһөн-көрдөһөн опера туруоруо эмэти диэбиппин чэ, чаас аҥара биэрэбит, онно да выступать диэн көҥүллээбиттэрэ. Аны туран 17 сыллаахха музыка для всех диэн иккис конгреһы булбута, международный конгресс. Онно аан дойдутааҕы музыкальнай үөрэхтээһин тэрилтэтин президенэ Шила Вудвард Америкаттан баар этэ кэлэн, ол көрөн баран это гениальные, одаренные дети диэн баатты. Ону була мин итилүөрдэ улахан дьон этиилэригэр олоҕураммын опера оҕолорго опера театрын тэрийиэххэ диэн этэн көттүм. Ону эмиэ ылымматылар. Саха оҕото операны ыллыыр кыаҕа суох диир дьоннор бааллар. Когда как Гнесиннэр аатынан институт бар дии музыкальнай. Ол преподавателэ Маргарита Александровна диэн ол операбын көрбүтэ. Кэлэн Дьахай үчүгэй отзывы оҥорон баатта. Я восхищена, удивлена диэн, какие звонкие чистые голоса диэн олох хайҕаан баатта. Онон ити боппуруос бааһыраллара буоллар диэн баҕалаахпын. Итинник наадалаах бу сайдыыны көрдөрөр. Опера диэн искусство чыпчаал көрүҥэ буолла дии. Ону бу саха оҕолоро ону туруорбуттарын, аан дойдуга лауреат буолбуттарын, аан дойдуга музыкальнай тэрилтэтин салайааччыта бэйэтинэн хайҕаабытын биһи ылыммакка олорор бу хаттар хэбэ суох диэн наадалаах дьыала диибин. Аты бэйэ санааҕар кыаллыа дии саныыгын дуу? Отон саха ото сүрдээх талааннаах эбит. Талааннаах олору мустахха буолуон сөп буоллаа дии. Эбит. Ким тэрээһин материальнай-финансовай өттүн тэрийдэххэ, Министерство культуры да образования даҕаны көмөлөөн тэриэхтэрин сөп буолла. Биһи буоллар туох да көмөтө суох просто турдахпыт диэт. Оскуола баазатыгар. Сөп. Онутан инникитин хайдах көрөҕүн дьэ бу кэнчээри ансамбл инникитин? Холобур, эн бу билигин аҕын сааскын туолдун. Аһаабат да, онуттан этэргэ дылы бэйэҥ кэннигиттэн эмиэ кэнчээрини ким эрэ оттон ким эрэ илиитэ туттарыаххын баҕарарым буолуо буоллаҕа дуу? Оннук этэ да, оннук киһи төрүүлүк быһыылаах. Эй. Манна чэ туох диэххэ сөп. Главное, нэһилиэнньэ өйүөн наада, оскуола өйүөн наада. Оччоҕуна специалист, специалист булбут киһи кими эмэ үлэлэһиэн сөп буоллаҕа дии. Мин онно эрэнэбин. Ким эрэ нэһилиэнньэҕэ, нэһилиэнньэ духуобунаһа баарар эбит. Холобура, нэһилиэнньэ духуобунаһа намыһах буоллаҕына, ити үрдүк искусствоны өйдөөбөт буолар эбит. Наар ол дугунан эстраданан эбэтэр ол звездынан саатына сылдьыахтара. Оттон ол ити этэллэргэ диэн улуйан улуйан ыллааһын эпти улуйан ыллаар инньэ диэн ааттыыр эпти ол кинилэргэ сороҕор тиийбэт буолла эпти өйдөөбөттөр өйдөөбөттөр ол инньэ дииллэр кинилэргэ развлекательнай туох наада эпти ол иһин да ити опералар деревинатахха кэнсиэрдээтэхтэрин зал туолбат. Онтон эстрада биир артыыһа таҕыстан тахсан икки кэнсиэри толлор биэрэр эбит. Оннук өйдөбүллээхпит. Онтон эн хараастааҕын? Онтон хараастыы диэн булуутуттан дьон өйдөөбөтүттэн кэм хомуйар буолар. Үрдүк искусственнай өйдүүлүк маассабайдык өйдөнөлүк буоллаҕына үчүгэйэ суох буолла. Бэйэн баҕа санааҕын билиэхпин наһаа баҕарабын. Хараманы кытта мечтам ол оҕо оператын туруоруу. Ол иһин оҕолоро кэлмискэ да таатаатаам дии. Биэн чахыл булан баран икки тоҕуска турардаам дии. Ити түөрдэтэ тахха оҕолоро кимискэ да таллатан операны тахха буолла диэн бараммын оҥордоом дии. Оттон уопсай нэһилиэнньэ дьон-сэргэ Особенно учууталлар духуобуна сайдалларыгар баҕарабын эбит. Оччоҕуна оҕолору өйүөтүлэр эбит. Оннук өйдөбүллээх дьоннор. Онто ханнык эрэ ол математикатын эрэ билэһэллэр, тугун эрэ нуучча тылын эрэ үөрэтэ учуутал ремесленник эрэ буолан эбит. Духуобуна оҕолорун кыайан ииппэт буолан хаалаллар. Таагунаттан Концерт ансаамбыл ылбыт сыанабылын туһанаа тэрилтэлэр бэлиэҕэ ылаллара буоллар диэн баҕалаахпын. Международнай Хрустальная лира диэн фестиваль буолта Францияҕа. Онно мен галлиаллар буолан барбатаҕым, олбу бэлэмнээн ыыппытым. Онно академическай ырыаҕа гран-при буолбут. Фольклорга переместэ буолбут. Так, ол салайааччылара манна республика аһыру күрүйбүттэр этэ. Бу маннык высокопрофессиональнай коллективкитин өйөөн диэн. Ити дьонно сыанабылларын итиэппитин курдук олохтоох алта даҕаны, туһанаа тэрилтэлэр даҕаны бэлиэҕэ ылаллара буоллар диэн. Болҕомтоҕо ылаллара эбитэ буоллар. Бэйэҥ майгыгын уруһуйдаа эрэ. Хайдаххыный? Хайдах майгылаах киһиний? Саха ньоҕой оҕо оҕото ньоҕой диэн эбит. Төһөлөөх ыарахаттары көрсөн кэлбиппин манна кинигэ суруйаллыбын сөп. Урукку кинигэбэр эмиэ кыратык ахтыбытым. Ону бичиктэр таһаарбыттара гынан баран сорох өттүн мыспыттара, критическэй өттүн. Билигин була свободнай, бэйэм дьэ суруйан свободнай изданиены кибиэтэхпэ таһаарыахтара дии саныыбын. Ону дьиҥ кырдьыгын дьоннор, дьоннор билиэхтэрэ. Миэхэ хаттара наар ыллыы иһиллэр, наар курдук ытыска иһиллэр курдук кэпсииллэр. Дьиҥинэ мин 17 сыл быһа эппиттэрэ. Үлэбиттэн ыраастаан уста сатаабыттара. Мин өссө биири маннык истэн турардаахпын. Бу Василий Степанович Парников ханнык эрэ биллэр ырыаһыты, билигин республикаҕа биллэр ырыаһыт эбит. Кини оскуола үөнэ сылдьан оттон ханнык эрэ предметигэр арыый да мөлтөх буоллаҕа дии. Онно оччолорго наһаа биир предметтэн сылтаан дьэ оҕону оттон наһаа хаалларыы да түгэннэр игин баар түгэннэри буллай. Ону эн олох бу баран туруорсан аха көрөөрүн да истээрин кини олох биллэр артыыс буолуоҕа диэҥҥин туруорсааҥҥын өссө көмөлөспүт диэн истибитим. Ити оруннаах кэпсээн да? Кырдьык баар. Бу бу оҕото кэнники хаччыга көрүөххүт диэн. Бу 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 иннэ диэбит үһү. Хаччыга көрүөххүт диэн. Аха ол ата оҕоҕо оччоҕуна туох диэн иннээн бэйэн хайдах быһаарыаҥ этэй? Оҕо оҕону дьоҕурунан хайынарыахтаахпыт диэн болар буллаҕа да? Аттан Кини ол биир чахчы айылҕаттан бэриллибит талааны ол биир предмеккэ иккилээн баран хараалларан иһэр диэн сыыһа буолла эбит. Оннук айылҕаттан талааннаах оҕону Уйбаан Степанович курдук директор курдук өтө көрө иһиллэр дьоннор бааллар эбит сорохтор. Сорохтор была дьэ ол дьэ буквоедтар эбит. Бааллар буоллаҕа дии. Аны хайдах гыныаххыный? Ону мөккүөргэ тиийэр буолла. Холобур, олоххор итинник түгэннэргэ да эбэтэр итинник дьону көрүстэххинэ ньиэрбинэйдиигин. Аанньа булуот. Аанньа булуот. Василий Степанович, оттон саха ыччатыгар эн баҕа санаан тугуй? Так, саха ыччатыттан үрдүк культуралаах, үрдүк духовностаах, сайдыылаах, этэбин дии, спортка особенно сүрдээх үчүгэй ситиһиилэрдээхпит, искусствоҕа эмиэ ситиһиилэрдээхпит. Ону олох бырахпакка, оҕону кыра эрдэҕиттэн искусствоҕа сыһыаран, инструмеҥҥа оонньотон, академическай диинэ үрдүк искусство таһымҥарылатан ииттэххэ оттон сайдан иһиэхпит буолла. Ытыктабыллаах Василий Степанович, дьэ өссө түгүлэйиин дьэ бу олоҕун бэлиэ сааһынан, ытык сааскынан эҕэрдэлээн туран, уонуттан бу Хатаровна түбэһэ бу суол хабыллыан эрэ иннинэ ыҥырыыбын быһа гыммакка биэриибэр кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Онон эйиэхэ инигитин даҕаны чэгиэн доруобуйаны, үлэр-хамнас көрдүк ситиһиилэри, бар дьонуҥ махталын, хайҕалын, тапталын ыла тураргар баҕарабыт. Дьолоҕор Эйиэхэ баһыыба. Махтал. Бу передачаттан сорох дьоҥҥо иһин тугума биириэ дии саныыбыт. Оҕолорго даҕаны, нэһилиэнньэҕэ даҕаны, учууталларга даҕаны, салайааччыларга даҕаны тугум өйдөбүл киириэ буолла. Оннук, дьэ, махтал. Өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хара далыгар биэриигэ ыалдьыттаата РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ. Учууталлар учууталлара, Кэнчээри оҕо народнай ансамблын уус-уран салайааччыта ытыктабыллаах Василий Степанович Парников. Болҕомтоот иһин махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.